Miks investeerida? No üks selline hästi suur investeerimise alustala on selline mõiste nagu liitintress ja küsitakse tihti peale, et millal ma peaks investeerimisega alustama. Ma arvan, et see kõige õigem aeg oli ma ei tea, 20 aastat tagasi, kõige õigem aeg on täna, et lihtsalt sellepärast, et järgmine kõige õigem aeg on täna, sellepärast, et aeg töötab investori kasuks. Ja mis liitintress siis on? Noh, kui me vaatame nagu graafikul seda asja, siis see sinine joon on, kui investeering kasvaks lihtintressiga nii-öelda. Ja roheline on siis see, et kui tööle hakkab see liitintressi mõjuvõim, mida Albert Einstein on väidetavalt nimetanud ka 8. maailma imeks. Kuidas see töötab? On see, et oletame, et teil on investeering, te teete 10 000 eurose investeeringu ja investeerite seda umbes intressiga keskmiselt 10% aastas. Siis noh, esimese aasta lõpuks on kogunenud 1100 eurot. Siis noh, selle, ja kuna niimoodi tavaliselt enamasti see arvutus enam-vähem nagu siin lõpebki inimeste jaoks, et vaadatakse, et okei, et noh, ma näen mingi noh, hullult vaeva, panen raha kõrvale ja siis teenin mingi 30, 100, võib-olla 200 eurot, aga noh, see ju ei aita kuidagi mul saada finantsiliseks vabaks või mis iganes eesmärk see võib olla. Aga ei mõelda nagu, mis nagu edasi juhtub, sellepärast, et kui te seda raha nüüd edasi kasvatate, siis teiseks aastaks te ei kasvata enam seda 1000 eurot, vaid kasvatate juba 1100 eurot, mis tähendab, et teise aasta lõpuks ei ole seal 1200, vaid on 1210 eurot. Ja 10. aastaks näiteks ei ole raha mitte kahekordistunud, vaid umbes 2,6-kordistunud. Ja kui me niimoodi edasi läheme, siis näiteks 50 aasta pärast ei ole see mitte 50 korda 10% ehk 500% ja ei ole 1000 eurost saanud 6000 eurot, vaid selle valemi juures siis ligikaudu peaaegu 120 000 eurot. Ja noh, sellise graafiku juures, kui me oletame, kui me jaotame selle ekraani nagu viieks võrdseks osaks, oletame, et see on 25 aastat, iga osa on siin 5 aastat, siis tegelikult selle viimase viiendiku jooksul tekib noh, nagu te näete, siis see kõver siin nagu niimoodi järsult eksponentsiaalselt tõuseb, selle viimase viiendiku jooksul tekib 40% sellest rahast, mis teil siin lõpus on. Ja nüüd ongi nagu see, et miks investeerida nagu kohe, mitte see, et ma veel kogun nagu raha, et ma võib-olla mingi aja pärast siis, kui on mingi summa kogunenud, et ma siis hakkan investeerima, et kui te alustate 5 aastat hiljem, siis noh, siis jääb nagu see lõpp ja see 40% selles mõttes nagu saamata, kui see hetk, kui te seda investeeringut nagu realiseerite või investeeringut vajate, siis on sama. Nüüd veel üks näide. No kindlasti üks asi on see, et selleks, et investeerida, tuleb ka säästa, aga säästmisest ainult ei piisa, et noh, esimene samm on loomulikult see aru saada, et tulevik on ka nagu eksisteerib ja tulevik on ebakindel ja selle ebakindluse jaoks me peaks nagu säästma ja pensioni jaoks ja nii edasi. Aga noh, säästmisest ma nagu selles mõttes pikemalt ei räägi, ma räägin sellest, et säästmisest ainult ei piisa. Võtame kaks inimest. Meil on siin üks inimene, kes on säästja ja teine, kes on investor. Nüüd mõlemad investorid hakkavad investeerima oma või vabandust, hakkavad säästma oma raha kõigepealt ja panevad niimoodi, et panevad iga kuu kõrvale, esimesed 5 aastat panevad iga kuu 100 eurot kõrvale, mõlemad. Järgmised 5 aastat panevad iga kuu 200 eurot kõrvale. Niimoodi 30 aastat, kuni siis viimase 5 aasta jooksul panevad iga kuu 600 eurot kõrvale, et noh, sel ütleme karjääris mingi edasi minek, eks ole palgatasemel tõusnud, on võimalik teha. Nii. Mõlemad sama palju. Nüüd, mis juhtub on see, et säästjal see raha, mis on kogunenud kuskile pangakontole või sukasäärde, selle raha väärtus tegelikult kahaneb umbes keskelt läbi väga laias laastus 2% aastas, mis on siis inflatsioon. Kogu aeg asjad lähevad keskmiselt 2% kallimaks, mis tähendab seda, et kogutud raha väärtus langeb. Investor aga investeerib selle raha näiteks aktsiaturgudele, ütleme 9% intressiga aastas, noh, USA aktsiaturud on siin väga pikaajaliselt tootnudki kuskil selline 8-9-10% näiteks ja siit on juba see inflatsioon maha võetud, et see on nagu see reaaltootlus 7%, et nüüd me hakkamegi võrdlema nagu reaalseid rahasummasid, mis siis mõlemal inimesel on.
30 aasta pärast on mõlemad pannud kõrvale 126 000 eurot, eks ole. Loogiline, kõigepealt 100 eurot iga kuu, siis 200 eurot iga kuu ja nii edasi. Aga sellel säästjal on tegelikult selle raha väärtusest alles jäänud 70 000. Ehk siis jah, tal on seal pangakontol küll see number 126 000 eurot, aga kuna asjad on 30 aastaga läinud nii palju kallimaks, siis on tegelikult tal ostujõudu nii palju kui täna 70 000 euro eest. Investor aga, kes on seda raha kasvatanud, siis temal on tegelikult tal on tegelikult numbriliselt isegi suurem summa siin, aga see on siis nagu inflatsiooniga korrigeeritud, ehk siis nagu tänapäeval oleks tal 312 000. Ja see vahe on juba, te näete siin, noh, tegelikult nagu märkimisväärne, mitmekordne, aga see vahe tuleb eriti drastiliselt välja, kui me mõtleme selle peale, mida me selle rahaga siis nagu tegelikult teha saame. Ja me hakkame seda raha nüüd, eks ole, noh, 30 aastat hiljem, me lähme, ma ei tea, pensionile, varajasele pensionile, mis iganes, enam võibolla sissetulekut, kui sellist kuskilt kõrvalt ei tule, aga me hakkamegi seda raha kasvatama, et siis elada. Ja oletame nüüd, et me tahame välja võtta iga kuu sellise pooleteist kordse keskmise palga enam vähem. Noh, ma olen siin võtnud 1800 eurot, et võtame iga kuu välja. Ja mis siis saab on see, et kui see säästja hakkab nüüd oma sellest reaalsest 70 000 eurost iga kuu võtma seda keskmist, pooleteist kordse keskmist palka välja, et seda nagu kasutada, siis jätkub tal rahas tegelikult umbes 3 aastaks. Inimene on 30 aastat säästnud, olnud tubli, mõelnud tuleviku peale, ja tegelikult jätkub tal säästudeks umbes 3 aastaks. Samas kui investoril jätkub seda raha igavesti. Ja kuidas on see võimalik? Noh, see on võimalik siis selle pärast, et tal on kogunenud juba selline summa, et kui see summa ise kasvab edasi keskmiselt 7% aastas, siis tegelikult ongi see passiivne tulu nii suur, et ta teenib keskmiselt selle 1800 eurot iga kuu ära ja see põhisumma noh, sisuliselt ei vähene. Noh, loomulikult mingitel perioodidel ta kõigub ja nii edasi, aga keskmiselt ei vähene. Ja mõlemad inimesed on sama palju tõmmanud püksirihma koomale iga kuu, mõelnud tuleviku peale, aga te näete, et oluline on ka investeerida, mitte ainult säästa. Üks näide veel, siin on väga pikaajaline graafik erinevatest varaklassidest. Varaklassidest me täna palju räägime ka, et siin on alates aastast 1802 kuni 2012. Siin kõige all on USA dollar. Kui me oleks investeerinud või võtnud siis põhimõtteliselt ühe selle USA dollari, siis mis oleks sellest saanud 210 aastat hiljem, sellest oleks järele jäänud umbes 5 senti. Ehk siis põhimõtteliselt on see, et noh, räägitakse küll, et jaa, et noh, et siin kõik, et noh, lihtsalt raha on ikka siuke nagu selles mõttes turvaline, et kui ma investeerin kuskile riskantsetesse projektidesse, aktsetesse, millesse iganes, siis on mul risk suurem. Aga kuidas võtta, eks ole? Pikaajaliselt ma seda ei ütleks, sellepärast, et pikaajaliselt on nagu see, et noh, kui te ei investeeri, siis te kaotate nagu kindlasti raha. Järgmine asi on siin kuld toodud. Noh, natuke kõrgemal, ühest dollarist on saanud midagi, 4,52 dollarit. Kulda ka peetakse selliseks müütiliseks ja hästi nagu võimsaks investeeringuks kuidagi. Noh, te näete nagu selgelt, et ta siin tegelikult päris nagu investeeritavatele sellistele tootlikele varadele jääb tugevalt alla. Kulda peaks pigem suhtuma kui sellisesse alternatiivsesse rahasse, aga mitte kui tootliku investeeringusse. Kui me edasi läheme siin, siis tulevad billid, ehk siis lühiajalised riigivõlakirjad ja bondid, ehk pikemajalised riigivõlakirjad, mis on siin juba tootnud, noh, bondid on juba ühest dollarist saanud 1778 dollarit. Noh, raha on 1778 kordistunud kahe sajandiga, tegelikult noh, üksik investor ei saa kaks sajandit investeerida, aga noh, mingi perekond juba nagu saab. Et suhteliselt hea. Ja siis kui me vaatame aktsiaid, eks ole, siis noh, see skaala on siin jällegi eksponentsiaalne, et ta ei lähe mitte nagu võrdselt, vaid protsentuaalselt suuremaks ja aktsiatest on siis sama ajaga saanud ühest dollarist umbes 705 000 dollarit. Ja noh, siin vahepeal on loomulikult olnud kõikumisi, aga see pikaajaline tõusutrend siiski on väga selge. Nüüd
Enne kui me läheme siis selle juurde, nagu kuidas peaks investeerima, siis paari sõnaga ka sellisest, mida on üldse vaja nagu kontod ja võib-olla maksusüsteemi baas, et mida on vaja teada. Kõigepealt selleks, et investeerida, on teil vaja kas arvelduskontot või siis investeerimiskontot, et investeerimiskonto on ka siis rahakonto, et see on lihtsalt konto, kus seisab peal raha, aga see on raha, mida te kasutate investeerimise jaoks. Et seda siis mitte ajada segamini väärtpaberikontoga, mis on siis see, kus hoitakse päriselt nagu väärtpabereid, nagu siis aktsiaid või võlakirju või fondiosakuid või midagi sellist. Et teil on vaja nagu mingit kontot, kus peal on raha ja siis mingit kontot, kus peal hoitakse siis väärtpabereid, Balti väärtpabereid, Eesti, Läti, Leedu omi hoitakse Balti väärtpaberikontol, kõiki teisi väärtpabereid hoitakse panga sisesel väärtpaberikontol ja neid kontosid saab kõiki siis internetipangas avada. Nii. Maksusüsteemist ka nii palju, et Eestis on kaks sellist süsteemi, on tavasüsteem ja investeerimiskontosüsteem ja no, ma ise arvan, et nagu väärtpaberiste investeerimisse on mõistlikum kasutada investeerimiskontosüsteemi, seega ma sellele natuke keskendungi rohkem, et investeerimiskontosüsteemi loogika on see, et nii kaua kui me raha sealt investeerimiskontolt välja ei võta, nii kaua seda maksukohustust ei teki ka ja te võite seal investeerimiskontosüsteemis te kannate ühe korra selle raha investeerimiskontole ära ja siis te võite seal teha nii palju tehinguid, kui soovite ja alles siis, kui te sealt nagu ostab müüa ja alles siis, kui te hakkate sealt raha võtma kasutusse, siis tekib tuumaksu kohustus. Ma näitan seda visualiseerituna ka, et teil on kõigepealt igapäeva arvelduste konto, no see sama konto, millega te kaardiga maksate, eks ole, kuhu võibolla laekub palk ja nii edasi. Nüüd te peaksite juurde tegema investeerimiskonto, mis on jällegi, see on lihtsalt rahakonto, kuhu te siis kannate mingisuguse rahasumma, mida te plaanite investeerimiseks kasutada. Ja peate avama siis ühe väärtpaberikonto. Ja siis hakkavad siin toimuma väärtpaberitehingud, aksetehingud võlakirjadega, fondidega, mis iganes, et näiteks panete 10 000 eurot siia peale, saate siin osta mingeid aktsiaid, vahepeal müüa neid maha, siin midagi selles mõttes mingit maksukohustust ei teki, osta muid väärtpaberid asemele ja nii edasi. Ja siis, kui te mingi hetk avastate, et okei, et nüüd ma tahaks siit mingit raha kasutusse võtta, näiteks vahepeal on teil siin väärtpaberitest kasvanud, see natuke sellest on saanud 15 000 eurot, müüte kõik väärtpaberid maha, siin on 15 000 eurot ja siis kannate selle raha, et nagu võtta nii-öelda tarbimisse, kannate tagasi igapäeva arvelduskontole, kui te olete 10 000 kannud sinna ja 15 000 kannate tagasi, siis selle 5000 pealt peate siis maksma 20% tulumaksu. Et aga see, et enne siin 10 000 sai 12 000 ja sai 15 000, siis selle pealt nagu midagi ei maksa ja see võimaldab ka nagu sellist, selles mõttes eksponentsiaalset kasvu, et ei pea vahepeal nagu makse tasuma. Ja ainult seda tuleb meeles pidada, et te siis investeerimiskonto pealt mingeid muid asju ei tee, et leiba ei osta ja sellised asju, sest muidu on väga tülikas seda nagu deklareerida. Ja noh, see teine süsteem põhimõtteliselt, mis ei ole investeerimiskontosüsteem, on see, et neid parempoolseid asju siin midagi ei ole ja te teete sellelt samalt kontolt, millega te nagu bensiini ja piima ostate, siis teete samamoodi väärtpaberi tehinguid, aga siis tekib see olukord, kus te peate igat tehingut põhimõtteliselt deklareerima ja nii kui te olete midagi, mingit aktsiat 100 euro eest ostnud ja 110 eest maha müünud, siis te peate deklareerima selle, et soetusmaksumus oli 100 eurot ja siis müügihind oli 110 eurot ja kui te olete mitu korda ostnud, siis peate veel keskmist soetusmaksumus deklareerima ja siis kohe, kui te olete selle tulu nagu nii-öelda selle ühe väärtpaberi pealt ära teeninud, siis maksate tulumaksu ära ja kui te uut väärtpaberit ostate, noh siis teil juba seda 20% enam ei ole. Aga see on kindlasti nagu väga palju suurem ja laiem teema ja selle kohta tuleb meil jätkuüritus 8. mail eraldi, nii et Tallinnas ja sinna olete ka kindlasti oodatud, aga ma pikemalt sellel teemal ei peatuks. Ma räägin nüüd selle juurde, kuidas investeerida ja millisest investeerimisest me räägime, kui ma ütlen, et investeerimine on kõigile. Ma räägin sellisest hästi igavast investeerimisest, sellisest investeerimisest, mis ei pea olema nagu, et ma olen mingi investeerimise fanatt või et ma tahan iga päev nagu hullult neid asju uurida ja vaadata, vaid see on selline hästi passiivne
meetod, mis ei ürita mitte nii-öelda turust parem olla, aga püüab selle turuga kogu aeg kaasa minna. Ja te nägite seda graafikut, kus siin olid nagu aktsiaturud hästi palju tõusnud, eks ole, ajalooliselt. Ja samamoodi võlakirjaturud ajalooliselt hästi palju tõusnud. Et millest see tuleb, see on tegelikult selline elementaarne loogika, et maailm kogu aeg areneb, eks ole, inimesed muutuvad targemaks, protsessid efektiivsemaks, masinad targemaks ja nii edasi. Ja kui te investeerite, siis te lähete selle kasvuga kaasa, ainult te panete oma raha, oma kapitali samamoodi nendesse ettevõtetesse, nendesse riikidesse, mis kasvavad ja arenevad. Ja kui te ei investeeri, siis te ei lähe sellega, siis maailm ei ümber areneb, aga teie sellega kaasa ei lähe, eks ole. Et siis sellepärast ongi selline see loomulik areng ongi see, miks see turu keskmised nagu pikaajaliselt kipuvad tõusma ja sellega me üritamegi kaasa minna.